salah satu mesin keren di dunia otomotif yaitu rotary engine. Nah, mesin ini ikoniknya diproduksi oleh pabrikan Mazda untuk mengisi mobil RX-7 FC dan juga FD-nya. Mobil ini muncul dalam seri anime Initial D yang dikendarai oleh Keisuke Takashi dan juga Ryosuke Takashi. Namun di balik kengeriannya, mesin ini ternyata kurang efektif karena boros bahan bakar. Dan seiring dengan gesekan yang dialami di dalam ruang bakar mesin tersebut menyebabkan ruang bakarnya semakin melebar dan penyegelan mesin pun semakin sulit. Akhirnya oli masuk ke dalam ruang bakar dan menyebabkan emisi dari mesin ini tidak baik. Sayang sekali ya, padahal mesin ini keren loh, tapi boros. Jadi buat kalian yang kaum menang, mending jangan deh beli mesin ini.